Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 25 ba arguidu VA, ne'ebé alegadamente oho Miguel dos Santos no Augusta de Deus, iha munisípiu Likisá. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, segunda ne'e, realiza julgamentu ba kazu krime omisídiu agravadu no interrupsaun ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál VA, tanba alegadamente baku mate Miguel dos Santos no halo agresaun fíziku hasoru Augusta de Deus, nu'udar arguidu nia kaben ne'ebé ho kondisaun grávida iha suku Fatumasi, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Novembru, tinan 2025. Molok ba alegasaun, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu VA, no arguidu konfesa ba tribunál katak baku mate Miguel dos Santos no arguidu nia kaben Augusta de Deus, tanba momentu ne'ebá arguidu lakon konsiénsia. Nune'e mós lezadu Ruben Muniz Correia fó sasin katak, arguidu ema ida ne'ebé di'ak, no durante ne'e arguidu la iha problema ho ema ruma, inklui matebian Miguel dos Santos. Rona tiha deklarasaun husi arguidu no lezadu, tribunál bá kedas iha alegasaun, no iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena únika tinan 25 prizaun ba arguidu, tanba arguidu konfesa faktu sira ho loloos. Maibé parte defeza solisita ba tribunál atu aplika pena ne'ebé adekuadu ba arguidu. Ba kazu ne'e tribunál marka ba loron 1 fulan Juñu tinan ne'e hodi rona desizaun. Ekipa kobertura, GMN.